Semana rua ona komunidade Lorumata la asesu bee moos ho di'ak, tanba kanu kanalizasaun bee kotu. Antes ne'e, komunidade Lorumata, aldeia 03, suku Fatuhada, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, asesu bee moos ho di'ak, maibé iha semana rua liubá, komunidade iha Lorumata tenke la'o hodi buka bee, tanba kanu kanalizasaun bee moos iha área referida kotu, kauza husi projetu alargamentu estrada iha área ne'e. Hadi'a estrada, maibé komunidade Lorumata nunka iha protesta ruma kona-ba estrada, uma sobu mós la protesta. Maibé agora komunidade Lorumata difikuldade bee. Wainhira estrada sira halo bee lancar. Bee tama di'ak, kada uma-uma ida iha komunidade hetan bee hotu. Maibé agora wainhira estrada sobu, kanaliza hotu estrada bee halo raun hotu, maibé komunidade Lorumata bee araska la halimar. Governu ne'e bele ajuda povu ami bee ne'e bele iha ba para bele atende. Bele dasan, tokra ma haris sa. Atu han, imi labarik sira haris ba eskola kusta. Importante bee. Sin, importante bee mak, bele han ne'e ami buka tun sai, ya, bee ne'e. Ajuda loron ne'e, bee labarik mak haris ne'e dala ida dala rua. Ne'e la ba ki'ikoan ka atu ba eskola ne'e araska. Ele lori be tenke ne'e mai ami bele kurung. Tanba iha ne'e bee la iha ami fase roupa, hariis, hodi ida-ne'e mak ami seda. Aldeia 03 iha uma-kain 500 resin, ho totál populasaun besik 2000. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun asuntu ne'e ho Diretór Operasaun no Manutensaun Empreza Públika Bee Timor-Leste, tanba loron feriadu. Abraão Amaral, GMN.